lamenta tambe expresionnan cu awor ta recibi padilanti cu como si fuera cu esaki lo ta un circo, cu lo ta cosnan di fantasia, señor Presidente. Fantasia ta ora cu bo no conoce e realidad, ora cu bo ta influencia pa cualkier cos. E realidad financiero di nos pais ta locual cu nos ta entrega awor aki. En ta e cambio di presupuesto ainda, pues esey lo bin. Esaki ta simplemente e realidad con e situacion ta na e momentonan aki. Esey e ta. Cataloga esaki como fantasia ta bisa mas di e persona cu ta bisa di gobierno. Ma comprende tambe cu oposicion ta ta cera cabes pa cataloga e tipo di relatonan aki como ficticio, señor Presidente. Esaki ta hilarico, especialmente si un partido manera avp ta den e gang akinanan cu ta cataloga e presupuesto como ficticio. Pasobra presupuesto ficticio, señor Presidente, den añanan di diesnuebe nobenta, ne, tempo cu nan tawata tin un minister di finanzas cu ta yama señor Tico Croes, minister di finanzas di avp, tempo mi ta traha na departamento di impuesto. No pasobra kico e minister di avp hunto cu e prome minister y e gobierno di avp ta ta haci, señor Presidente, ta bisa nos cambia cifra den presupuesto. Ficticio. Bin cu pone cu tin mas entrada ta bin baha e gastonan. Desey nan ta yama e tempo ey trikinomics of ticonomics, señor Presidente. Y mi a puntra e tempo ey, unda bo toverstokje a keda anto? Pasobra ta milager bo ke pa nos haci. Bo ta kita hende, bo ta kita gasto, pero bo ke pa mas entrada drenta. Anto e palabra toverstokje cu ticonomics ne a bira algo masha conoci e tempo ey, señor Presidente. Y awor aki nan loke mi ta comprende loke oposicion kier pa nos haci ta mescos. Pero nos no ta hacié. N'e mesa aki ta hendenan decente, hendenan drechi ta sinta. Hendenan cu no mester manipula ningun hende, ni pa voto, ni pa gana simpatia, simplemente nos ta haci nos trabou. Desde prome dia nos a lora manga, enfrenta tur e retonan y haci nos trabou, señor Presidente. Mi ta comprende tambe cu oposicion ta un poco mane bruha. Un rato nan ta bisa cu den e presupuesto di otro aña e BTW ta den. Un otro hende di di mesun grupo kinanan di oposicion ta bisa cu e un ta bisa BTW ta aden, otro ta bisa BTW no ta aden. Con serio boso por tuma boso mes? Con serio boso ke pa pueblo tuma boso? Si ni lesa boso ta lesa documento. Anto señor presidente esei nan ta cosnan cu ta lamenta. Nan ta cosnan cu ta causa hopi berguensa. Ma señor presidente prome cu mi bay na contesta e preguntanan cu nos a haya di parlamento mi kier comparti cu di un banda nos ta hopi contento claro cu bo a yama e reunion aki asina lihe cu nos por ta ey mesora pa duna cuenta mescos nos a bin ta haciendo tur aña desde 2018 e ta mustra cu parlamento ta tuma e trabou aki cu seriedad y cu parlamento kier hunga un rol hopi activo den locual ta controla gobierno riba su finanzas. Y esey ta algo mi ta aplaudi, pasobra durante ocho aña cu mi tabata aki den den oposicion e tempo ey no tabata tin espacio pa esey y esey no tabata tuma lugar, señor Presidente. Durante di e ocho añanan ey bo ta haya ministernan ta ta haci deshaci, nan parlamentarionan di avp aki den no tabata cuestiona nan, unico cos cu nan ta ta haci ta insulta otro hende, ofende otro hende na formanan hopi hopi baho. Pues esaki ta mustra ami cu e Parlamento aki ta tuma esaki na serio. Ma señor Presidente, awor aki nan talves como un ciudadano mi kier toch expresa mi preocupacion p'e desaroyo cu tin na Aruba. Una bes cu e aña parlamentario a cuminsa, tabata tin un parlamentario sospechoso aki dena, Benny Zievinger. Esey a causa hopi esa conmocion den comunidad, si e mester a sali fekia pa bin huramenta of no, si si e por keda ta parlamentario si of no. Señor Presidente, awo tin dos sospechoso aki den, señor Presidente. Tin dos. Pasobra tin un señora Marisol Lopez Tromp cu a bay sinta na Landsrecherche cuanto ora? Shete ora. Cu un koffie. Ta bebe un koffie cu su abogado. Señor Presidente, mi por bisa bo un cos. Prome cu mi a drenta politica mi tabata ta traha como abogado. Na e momento cu bo tin cu bay Landsrecherche shete ora cu bo abogado e no ta pa bo duna un declaracion. Ke men señor presidente y ora cu su medio di comunicacion preferi a puntr'é bo ta un sospechoso of no? Ni su medio di comunicacion preferi el a bisa cu mi no ta un sospechoso señor presidente. Dus mi ta kere henter mundo por saca nan conclusion. Anto esey ta algo cu ta. Ami ta haya ta refleha malo riba henter Parlamento. Parlamento ta haciendo su maximo esfuerso pa mustra seriedad, señor Presidente, cu bo ta tuma bo tareanan y bo responsabilidad na serio, anto mi ta lamenta cu awor akinan no tin uno, pero tin dos sospechoso kinanan den sala di Parlamento. Ambos corupcion cu tereno. Ambos abusa posicion cu tema di tereno, señor Presidente. Anto esey ta algo cu mi ta kere y mi ke haci un apelacion riba Parlamento, Parlamento mester tuma accion. Si ta un minister, si ta un minister haya den algo asina, nos ta spera di nos minister ke ta tene honor na su mes, anto bandona e puesto mientras e investigacion ta andando. Y si e no haci'e pasobra e no tin honor, tin ley cu ta bah'e inmediatamente. Pero dos parlamentarionan aki no sa kiko palabra honor kier men. Pa nan actonan bochornoso, nan ta pone un berguensa riba henter e parlamento aki y riba tur esnan cu ta brasa corupcion na e banda aki di oposicion. Señor Presidente, tur! Paso, bo sa kita diferencia, señor Presidente? Mescos den hopi pais, corupcion ta algo cu lamentablemente bo no por saca asina facil. Nos ta lucha p'e si. Colega Minister Ares a splica awor y kico ta haciendo y nos lo sigui lucha contra corupcion. Cu bo ta caba cu corupcion un dos tres, mi ta kere nos no por ta naif tampoco. Pero importante ta con bo ta reacciona ora bo haya bo den un caso di corupcion. Tin dos forma di reacciona. Uno ta, bo por ta un conoci di mi, bo por ta un colega di mi, bo por ta un hende cu mi a bay scol cune, pero bo a comete algo ekiboca, bo tin cu sinta riba bo propio blar. Esey ta locual ami a bisa kinana from desde prome dia, from day one. Pero kico mi ta mira ta pasa cu henter oposicion, nan ta brasa corupcion, señor Presidente. Nan ta brasa corupcion. Anto bo sa kico ta pasa ora bo brasa corupcion? Tin biaha ta haci bo mas corupto cu esun cu a haci e acto mes, señor Presidente. Anto mi ta kere si Parlamento tabata tin e curashi, so Parlamento bin cu e ley di iniciativa di integridad di minister. Si Parlamento tabatin e curashi pa bin cu e ley pa mara man di un minister, cu si un minister bira un sospechoso tin cu baha inmediatamente, anto lo ta bon si Parlamento por bin cu un ley tambe cu ta conta mescos pa parlamentarionan.